Mui je nitto jari guri gili no parim do. This love to survive. Now when I look in your eyes. So guys, igun ole boiddogun ettonde de, se thago guys. Video bo loge loge sebayo ajiba. Tumi so belok ye ettonde mile morot oi etton uyo degong degong. Tumiyo so guys, ye ekka jeje pa obo ei video bo de. So guys, ekke deba de, jebak jadon de, jadon guys. Tumi so, emon dol deba, kora peba video bo de. Ekka video loge loge thago guys, uyo jadon. Uyo. Uyo osokke bo guys, uyo pori age osokke bo. So, so, guys, ekke dol peba de video bo. Ekka hai jang guys, tomare el no otte degeba. Iye tumi so, uyo osokke bo gom gotton. Osuk oyon de, uyo. Tumi so. Ah, Bhogoban. Kora de hakke a, ikko bekari ejede, se thago tumi. Bekari bo bana tenga mage gidi. Bekari ejede re, se thago. Mui je nitto jari guri gili no parim do. Hi honde, hi honde, guys? Ai pala suni. Mui je nitto jari guri gili no parim do. Guys, mui de gome no sunonge. Tumi bujjo nahi, hobor no pang. Ah, bebo. Thik age, jar gori loi. Sagoli kati de. Ke bor bo to ikko anondo dede guys, tumi so. Guys, ejo gom noi de, ikke anibi koi parang, Buddho bo de, sei thago guys. Guys, Buddho bo hobor no pangor, hi oye? Ulle ulle poregoi, guys, tumi so. Te guys, tumi dol por na no por hobor no pangor, mui osombok dol pangor de guys. Ibe adole mile pide, bucchile? Mile pide. Hi suno jeye de guys, mile pide ne? Ai pola suni sei de. Ibe adole mile pide, bucchile? Mile pide. Oi, oi, guys, mile pire bile docche de ajure. Hamakkai obode si. Ai ekka sei video bo. Hi hoide, hi hoide, guys, ai pola suni sei de. Ta hodagan. Oi, oi, guys, ibe hamakkai gom Buddho obode. Ta mondor bo thik agede, guys. loi tenga makkon de guys, sei thago de, tenga makkon de guys. Ek tenga di tenga no solibo. O guys, tenga makkon de. 500 tenga bile lagibo, hamakkai lagibo. O guys, bhikkari bo ecche, bhikkari bo ecche. Tenga mageli de, guys. Tenga mageli de. O, uyo. Se bhikkari bo, bhikkari bo de. Uyo, hi, sibe hi dega? O, se hi patte? Ekko sej obo vlog, ar ekko naj gan sebonge. Te guys, next video-t naj gan sebonge de guys. Te guys, doye guri ekka mo channel-o subscribe guri do, please guri, Chakma jado ejebe doye guri.